ta un bon akshon pasobra si pa kada kos nos keda papia so i nos no tuma akshon, nos no ta yega nun kaminda. Mi kompliment pa bosnan ku ta tuma e tempu nesesario pa dediká na algu asina aki. Danki Dios awor ki a yega un kaminda ku no tin silensio mas. Ku a yega un kaminda ku awor nos tur esunnan ku ta kontra di henter e akto e abominashon aki por sali bin dilanti i kritiká i vosiferá na na lugá di esnan ku tin miedu òf ku ta suprimí òf ta oprimí debí na e situashon aki. Mi ta lamentá di mi kurason ku ta te awor aki numa pasobra e kos aki ta bin ta pasando den generashonnan pa generashonnan kaba anto ku ta te na awor aki numa. Pero mihó lat ku nunka, el a pasa. Bon bo abusá di un mucha ku no ta bo edat. Enkele mester haña 20 aña mas o ménos pasobra ta un abuso hopi grandi esaki ta, hopi hopi grandi. So bo ta penetrá ègt den un mucha ku no sufisiente madurá ni krese manera mester ta ainda. E ta hopi abuso. E kos ta dal mi masha duru mes. Si bo mester wak kiko e mucha ku ta na kuminsamentu di su bida, anto ki daño bo por hasié, anto esei ta bai bira e adulto traumatisá di futuro. Loke bo ta kere, bo ta kere mas monster riba nos isla Kòrsou aki. Mester kibr'é un kaminda, mester kibra e sírkulo visioso ei. Anto mi tin e t-shirt kaba ma m'a kumpr'é fo'i siman pasá. Anto m'a bistié konsientemente un par di biaha na koredor pasobra ora bo ta kana bo ta topa hopi hende. En bèrdat ami ta kere ku nos tin ku para un keto na e leinan pa tin mas hustisia pasobra esunnan ku si pasa den algu i tin ku biba kuné manera m'a bisa kaba ta hopi tristu i ni nada pa Ya, rekompensá men un palabra na su lugá, pero pa drecha e situashon. E mensunan ku ta hasi fout i ta kometé aktonan mester karga ku konsekuensia. Asina bida mester ta. Duna nos bo firma, Bos di Hubentut ta konta ku bo.